Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 12 август Уӕлахизы бон. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ ӕрымысыдысты 2000 азы трагикон цаутӕ. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт драмон театр, куыд ӕххӕст цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ. Иумиагӕй цӕттӕгӕнӕн сбортӕ, куыд цӕттӕ сты паддзахад Аланийы боксертӕ. 12 август официалонӕй бӕрӕгбоны къӕлиндармӕ бахӕссын куыд Уӕлахизы бӕрӕгбон, афтӕ. Ацы фарстыл уынаффӕ цыд абон медиацентр Иры тымбыл фынджы рӕстӕджы. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдӕгӕй ма банысан ӕрцыд гуырдзыйы агрессийы рӕстӕджы райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. 2000 азы хӕсты фӕуды тыххӕй медиацентр Ир-ы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ацы темӕ ӕввахс ӕмӕ актуалон у, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй алчидӕр йӕхирдыгонау хӕцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕрыл. Фӕстаг цалдӕр азы августы мӕй Хуссар Ирыстоны историйы ссис нысаниуӕгджын, уымӕн ӕмӕ ацы мӕй ӕрцыдис бирӕ ахсджиаг цаутӕ. Каждый день нашей новейшей истории должен быть профиксирован и должен иметь свое значение. Он имеет свое значение, но это значение должно доноситься до каждого последующего поколения. Чтобы не исчезла память, как она практически чуть не исчезла о 20-х годах. 12 август официалонӕй фӕцис Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл операци. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ахсджиагыл банымадтой ацы бон республикӕйы бӕрӕгбоны къӕлиндармӕ бахӕссыны тыххӕй нӕ парламенты депутаттӕм бахатын. Тымбыл фынджы уазджытӕ ӕрдзырдтой 2 азы Гуырдзыстонимӕ ныхмӕлӕуд ӕмӕ 2000 азы августы хӕсты тыххӕй. Естественно, что события этих 5 дней, равно как и события последних 25 лет, даже уже скоро к 30, да, подходит это, да, они, безусловно, останутся в памяти тех, которые здесь жили, и в памяти тех, которые в них участвовали. Гуырдзиаг оккупанттӕ фӕстӕмӕ алӕууыдысты ӕрмӕстдӕр уӕрӕсейаг ӕфсады размӕбырсты фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ уӕдмӕ ирон лӕппутӕ цалдӕр боны хъӕбатырӕй хӕцыдысты фыдызнаджы ныхмӕ. 89 азӕй 2000 азмӕ цӕгдӕр ӕвӕццӕгӕн историон ӕзоны зӕххыл ахӕм хъайтардзинад, кӕцы хъайтардзинад равдыстой нада. Уымӕн мӕ алцы цаутӕ куы райдыдтой, уӕдӕй бирӕтӕ нӕдӕр хатыдысты, цы уыдзӕнис сом. Махӕй нӕхуыдтӕг дӕр ын раст куы зӕгъӕм, нӕ, уымӕн мӕ иу фарста мӕхимӕ радтон, цӕмӕй хъуамӕ хӕцайс уыцы знагы ныхмӕ, кӕцымӕ уже ис артиллерия дӕр, кӕцымӕ уже ис автомат дӕр, кӕцымӕ ис. Ӕмӕ йӕ райдайӕнӕй куы райдайӕм, нӕ, уӕд мах цӕгдӕр райдыдтам нолӕй иумӕ. Мӕнӕ куы зӕгъӕм, байдайынц нӕ, что, ну, барынӕй, нӕ, Уырысы ам чи нӕ уыдис, мӕ ӕуцы 5 боны чи федта, уыдон дзурынц 5 боны хӕст. Махмӕ 19 аз уыди хӕст. Цӕгдӕр нӕ история хъуамӕ фыст раст куыд уыди, афтӕ. Ӕмӕ хъуамӕ раст кӕнӕм нӕхуыдтӕг, уымӕн мӕ алчидӕр зоны. Махӕн нӕ адӕм куы нӕ уыдаиккой, нӕ лӕппутӕ куы нӕ уыдаиккой, уӕд Уырысы фсадмӕ кӕдӕм цыди ххуыс кӕнынмӕ. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад, уыдоныл уыд стыр бӕрндзинад се мбӕстӕгты цард бахъахъхъӕныны фӕдыл ӕмӕ сыххӕст кодтой нӕ чысыл, фӕлӕ хъӕбатыр бӕстӕ сыл цы хӕс сӕвӕрдта, уый. Уыцы хъӕбатырдзинад хъӕуы сӕнусын кӕнын, куыд бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уыцы уӕлахизы бон. Уӕлахиз, кӕцы нӕ зӕхмӕ ӕрцыд 12 августы. Тыбылты Эльвира Пететалим, информацион рауагъд абон. Театры бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис ноябры кӕрон. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Ныридӕгӕн 100 адӕймагӕй фылдӕр кусы, цӕмӕй театры рӕстӕгыл конд ӕрцӕуой ӕппӕт мидӕггагон куыстытӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый дзуапп дӕтдзӕнис нырыккон домӕнтӕн ӕмӕ сын абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерасса. Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы дарддӕр цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Объекты кусы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Аразджытӕ нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ бӕстыхайы административон хайы сӕххӕст кодтой ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Ныр та ӕрӕвнӕлдтой гримгӕнӕн хатӕнты хӕрзарӕзтадмӕ. Ведутся отделочные работы в подвале и в цокольном этаже. В подвале и в чердаке идут плиточные работы, идут малярные работы. Их мы планируем завершить конец августа. И также на сегодняшний день идет работа по инженерным системам. Это вентиляция, отопление и холодоснабжение. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ сӕйраджыдӕр ӕххӕст цӕуынц сценӕмӕкӕсӕн залы ӕмӕ сценӕйыл. Уымӕн хъахъхъӕд ӕрцыд йӕ раздӕры архитектурӕ ӕмӕ сценӕйы фӕзуаты трансформацийы фӕрцы гӕнӕн уыдзӕн вазыгджын декорацитӕ сывӕрынӕн. На октябрь-ноябрь месяц у нас остается работа по сценическому оборудованию. Это звук, это свет, это нижняя механизация сцены и их пусконаладка. По городу ходят разные слухи, то, что сцена будет не по проекту, сцена будет по проекту. Изначально, как планировали, так и будет. То, что на сегодняшний день сцена стоит, это временные цены, это необходимо для технологического процесса. Специалисттӕ ма архайынц астӕрд сывӕрыныл дӕр. Ныридӕгӕн арӕзт фӕцис сценӕмӕкӕсӕн залы цар ӕмӕ йӕ рафидауын кодтой фрескӕтӕй. Театралон интерьерӕй дӕр бирӕ дзаумӕттӕ сты заказгонд. Паддзахадон театры бӕстыхайы арӕзтады рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады фарстмӕ. Есть спринклерные пожаротушения, есть пожароповещатели. С пожарной безопасностью никаких проблем нет. Они как бы все по проекту делаются, по всем нормам. Подрядон организацийы генералон директор ма нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ театры арӕзтад хъуамӕ фӕуа ацы аз ноябры мӕйы кӕронмӕ. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Паддзахад Алани сын сӕ зӕрдӕты ныууадздзӕнис хорз тӕлмӕнтӕ. Уый фӕдыл абон проект «Маяки дружбы башни Кавказа» хайадисджытӕ ӕрдзырдтой пресс-конференцийы рӕстӕджы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ фыццаг хӕс у, цӕмӕй бахъахъхъӕной ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной Кавказы мӕсгуытӕ. Сӕ дарддӕры архайды тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕг. Информацион агентад «Спутник» Южная Осетия пресс-центр уазджытӕ систы проект «Маяки дружбы башни Кавказа» уӕнгтӕ. Проекты хайадисӕг 80 адӕймаджы, уыдон сты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ, Цӕгат Кавказы республикӕтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Проекты хайадисджытӕ ӕрбынат кодтой Къуыдаргомы Хъевсилты. Фембӕлды уыдон радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕ рӕстӕг куыд ӕрвитынц, уый тыххӕй. Здесь нас тоже встретили, как сказать, по всем традициям. Ребятам, я надеюсь, здесь очень нравится. Мы вот находимся в таком высокогорном месте, селе Лет. Там очень красиво. Проекты хайадисджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ фыццаг хӕс у, цӕмӕй бахъахъхъӕной ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной Кавказы мӕсгуытӕ. Ныридӕгӕн уыдон бафснайдтой ӕмӕ фӕткмӕ ӕркодтой Леты Таймӕзты мыггаджы мӕсыг. Уазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сыл Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ ӕрдз ныууагътой хорз тӕлмӕнтӕ, базонгӕ сты не гъдӕуттӕ ӕмӕ ирон къӕбицимӕ, афтӕ ма сын равдыстой ирон бӕгӕны фыцын куыд хъӕуы дӕр. Вчера мы готовили пиво. Это было для меня очень необычно, и я готовила это впервые. Я даже у себя на республике вино никогда не готовила. Ну, опыт очень интересный, тем более это была местная жительница. Она нам рассказывала, показывала, и мы все могли принять участие в этом. Было интересно. Фембӕлды фӕстӕ проекты хайадисджытӕ систой зӕрдылдарӕн къам. Кокойты Анжела, Кодзайты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстаг зарӕггӕнӕг Куыдзеты Игорь ӕрӕджы хайад райста ӕмӕ дыккаг бынат бацахста ӕхсӕнадӕмон музыкалон фестиваль «Юрмала шансон 2017». Уымӕй дарддӕр ма рамбылдта сценӕмӕкӕсджыты симпатиты приз дӕр. Куыдзейы фырт сӕххӕст кодта композици «Ӕз ӕй нӕ зыдтон, иу хатт дӕ кӕй фендзынӕн». Ивгъуыд аз та ацы конкурсы уӕлахиздзау ссис Тасойты Игорь. Уымӕ гӕсгӕ уый йӕ хӕсыл нымадта, цӕмӕй Ирыстоны кад бынмӕ ма ӕруадза. Музыкалон фестиваль «Юрмала шансон 2017» уӕлахиздзауты абон йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта зарӕггӕнджытӕн ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Я вас поздравляю с успешным выступлением в столь знаменитом музыкальном действии, фестивале «Юрмала Шансон 2017». Фурор, конечно, был. Второе место, которое есть, оно, конечно, среди стольких исполнителей, это, конечно же, достижение, причем большое достижение. Это говорит о том, что наша культура, она все-таки на высоком уровне. И представители наши, где бы они ни выступали, они представляют Южную Осетию на самом высоком уровне. Поэтому я очень рад, огромная благодарность. На правах как руководителя культурной делегации мне очень хочется вам выразить большое-большое спасибо за понимание. Вот это янтарное дерево мы привезли специально вам. Здесь есть вот такая хорошая надпись «Президенту Республики Южная Осетия». Вот сам начальник хочет это вам вручить, как человеку, который возглавляет нашу Родину, который нас поддержал во всех начинаниях. И мы всегда чувствовали ваше внимание. Даже на фестивале мы это чувствовали. Я очень волновался изначально, потому что ранее никогда не участвовал на таком высоком уровне. Вот, и ответственность была, конечно, колоссальная. Отдельно хочу вас поблагодарить за то, что именно в отношении культуры, в отношении осетинского искусства очень трепетно относитесь. И лично мне доверили право выступать на таком высоком уровне. Фидар удыхъӕды хицау, рӕсугъд ӕмӕ уӕздан сылгоймаг, ахӕмӕй зонынц Кобылты Лондӕйы йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ курсанттӕ. Лондӕйы профессионалон миниуджытӕй дарддӕр ма уыдоны рдыгӕй банысан ӕрцыд уымӕн йӕ ныфсхастдзинад дӕр. Ахуырады министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ Кобылты Лондӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕввахс рӕстӕджы хайад райсдзӕнис Абхазы уагъдцӕуӕг ӕфсӕддон-патриотон сборты. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Нӕ республикӕйы тыхон структурӕтӕ сылгоймӕгтӕ кӕй кусынц, уый абон ӕнахуыр ӕмӕ диссаг никӕмӕуал кӕсы. Милицийы булкъон хъомыладон куысты фӕдыл горӕты милицийы управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ӕмӕ кадрты хайады сӕргълӕууӕг Кобылты Лонда ныр 25 азы цӕсгомджынӕй кусы мидхъуыддӕгты органты ӕмӕ хорз куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕй. Лондайӕн йӕ фыд Кобылты Константин дӕр уыд милицийы кусӕг. Может быть, я пошла по его стопам, пришла на службу в милицию и выполняю свои служебные обязанности. Была инспектором, старшим инспектором боевой служебной подготовки, проводила занятия с сотрудниками, с молодыми сотрудниками, вновь принятыми сотрудниками, стажерами, обучала их. 1999 азы Лондайы фыд Константин бындур ӕрӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады профессионалон цӕттӕдзинады центры сырӕзтӕн. Ныры рӕстӕджы ацы центры Лонда кӕсы лекцитӕ ӕмӕ уадзы практикон ахуыртӕ милмӕ ӕхсын ӕмӕ рӕнхъон цӕттӕдзинады фӕдыл. Ӕвзонг кусджыты ӕмӕ стажерты ахуыр кӕны ӕхсӕнгарзимӕ архайын. Амоны сын фыдбылыз ӕмӕ тыхст уавӕры бахауӕг адӕймагӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Ежедневно провожу индивидуально-воспитательную работу сотрудников по повышению им служебной дисциплины, ответственности за выполнение служебного долга. Знакомлю с распоряжениями, приказами министра и правительства и контролирую их исполнение. Лондайы коллегӕтӕ ӕмӕ курсанттӕ ӕргомзӕрдӕйӕ дзурынц сӕ ахуыргӕнӕджы ӕмӕ ӕмкусӕджы тыххӕй. Йӕ профессионалон миниуджытӕй дарддӕр банысан кодтой уымӕн йӕ ныфсхастдзинад, фидар удыхъӕд, рӕсугъд ӕмӕ уӕздан сылгоймаг кӕй у, уый. Мӕнӕ учебцентр стам уже дыууӕмӕ. Башамыдтон, МППС башамыдтон, первый учебник муж. Ну, тынг бирӕ базыдтам, тынг бирӕ дӕр, тынг джах специалист, уӕхуысты мидӕг. Ой, бавӕндыдыстӕм ыл нӕхуыдтӕг дӕр, нохыр дӕр, нӕ куыст дӕр. Рой ныхӕстӕ бирӕ, бирӕ фӕжурын нӕ буффӕл. Уфтата, куыд ӕмбал, уфта ӕмбал, куыд ахуыргӕнӕг, уфта ахуыргӕнӕг, куыд специалист, уфта специалист. Лонда у Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергейы хъӕбулы хъӕбул, уый уыд тӕхӕг, куынӕггӕнӕг ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты дуджы командӕ кодта дивизийыл. Хӕцыд Курскы къӕлӕтауы Ростовы бынмӕ ӕмӕ тохгӕнгӕ ныххӕццӕ Ныгуылӕнмӕ. Абон Ростовы уынгтӕй сӕ иу хӕссы Кобылты Сергейы ном, ам ын ӕвӕрд ӕрцыд мемориал дӕр. Лонда активон хайад исы рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады дӕр. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн амыдта царды ӕдасдзинады бындуры уроктӕ. Уый цалдӕр хатты бацӕттӕ кодта сывӕллӕтты ӕфсӕддон-спортивон хъазт Зарницайы хайад райсынмӕ ӕмӕ-иу йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Ахуырады министрад бахатыд Кобылты Лонда ӕмӕ дӕлбулкъон ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы сӕргълӕууӕг Гатайты Лалимӕ, цӕмӕй уыдон ацӕуой нӕ сывӕллӕттӕй Абхазмӕ ӕфсӕддон-патриотикон спорты хайад чи райсдзӕн, уыдонимӕ. Я ознакомилась с положением и с расписанием занятий, и мне программа очень понравилась. Она очень насыщенная и интересная. В течение 14 дней дети будут проходить курс прикладных теоретических занятий и мероприятий разной направленности, от физических нагрузок до интеллектуальных задач и эмоционального включения подростков. Основными целями вот этих сборов, вот этого слета, это, значит, патриотическое воспитание допризывной молодежи. Подготовить юношество к военной службе, к добросовестному и честному служению к Родине, чтобы у детей формировать образ достойного защитника Отечества. Мы тоже, как сопровождающие, не будем предоставлены сами себе. Конечно, мы будем вместе с ними жить, исследовать их правилам внутреннего распорядка, дня и поведения. Кобылты Лонда куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм сбортӕ хъуамӕ суой традицион. Ацы фӕдыздӕхӕны ма ахсджиаг у фӕсивӕды ӕхсӕн националон экстремизм парахат кӕныны ныхмӕ тох кӕнын. Отаты Алена, Харибаты Арнольд, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Фӕндзай спортсменӕй фылдӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сезонмӕ. Уыдонӕн ӕппӕт тренировкӕтӕ дӕр уагъд цӕуынц спортивон комплекс «Олимп-ы». Нӕ исӕн къорд бынаты федта спортсменты архайд. Боксертӕй алчидӕр фидар удыхъӕды хицау кӕй у ӕмӕ сын стыр ӕнтыстытӕ кӕй уыдзӕнис, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Цхинвалы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Паддзахад Алани, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Казахстаны боксертӕн цы иумиаг цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уагъд цӕуынц, уыдон. Спортсменты хсӕн сты куыд уӕрӕсейаг, афтӕ казахстайнаг турнирты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Ӕдӕппӕт ног сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕндзай спортсменӕй фылдӕр. Уыдонӕн боны уагъд ӕрцӕуы дыууӕ тренировкӕйы, сӕ раздӕр спортивон комплекс «Олимп-ы», цыран сын тренировкӕтӕ уадзынӕн ис ӕппӕт уавӕрты дӕр. Спортсменты тренер Хаситы Владислав куыд зӕгъы, афтӕмӕй сбортӕ цӕуынц ӕнтысгӕ. Сборы проходят очень-очень хорошо. Ребята получают максимальную пользу. Работа в основном в парах. И как бы у нас сейчас после сборов все, как бы, ребята, одни ребята поедут в Абхазию на матчевую встречу, другие на мастерский турнир в Анапу, в Кабардино-Балкарию, в Волгоград. То есть у нас все по плану расписано. Как бы хотелось сказать слова благодарности Роберту Табуеву, потому что созданы вот здесь в спорткомплексе все условия. Это благодаря ему, конечно, здесь все порядок. И также он нам помогает другие вопросы тоже решать. Также Бибилову Ацамазу, последние два турнира мы поехали, он нам выделил автобус, и ему тоже спасибо. Боксерты архайд феныны тыххӕй нӕ исӕн къорд спортивон комплекс «Олимп»-мӕ куы бацыд, уӕд спортсменты баййӕфтам спаррингтӕ уадзгӕ. Уыдон се ппӕт дӕр тох кодтой кӕронмӕ ӕмӕ ӕвдыстой сӕ фидар удыхъӕд. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕрыгӕтты командӕйы тренер Наниты Роланд нын куыд загъта, афтӕмӕй уыдон сӕйраджыдӕр спортсментӕй домынц, цӕмӕй тох кӕной кӕронмӕ ӕмӕ тынгдӕр кӕна сӕ ныфсхастдзинад. Уый ма фарон сӕрды дӕр хайад райста Цхинвалы уагъдцӕуӕг цӕттӕгӕнӕн сборты. Идет работа сейчас вот после 9 дней активной тренировки, боевая практика сегодня. Ребята, конечно, уставшие все, и на фоне усталости вот эти спарринг-бои, они как бы и закаляют и дух, и можно проверить там бойца на его выносливость, характер его, готовность к соревнованиям каким-то. Поэтому я доволен работой, я доволен результатом, я доволен тем, какой бокс показывают ребята. Казахстайнаг боксертӕ нӕм ӕрцыдысты Атырауы горӕтӕй ӕмӕ Ирыстоны сты фыццаг хатт. Уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц, нефть цы бӕстӕты къахынц, уыдоны хсӕн цы спортивон ерыстӕ уагъд цӕудзысты, уыдонмӕ. Первый раз в этом городе. Да, здесь Осетия, ребята очень хорошие ребята, тут бойцы. Много в городах, в других российских городах мы с ними встречались. Некоторые выиграли, некоторые проиграли, но ребята тут очень хорошие в физической форме. Ребята в высоком уровне тоже все нормально, там все в мировом рынке почти боксируют. До этого у нас был договор, переговор с Владом, вот здесь, с вашим тренером тут. Мы где-то это планировали, где-то полгода назад этому сбору планировали. И вот, этот сбор очень хорошо нам. Цӕттӕгӕнӕн сборты хайад исынц чызджытӕ дӕр. Уыдон дӕр куыд лӕппутӕ, афтӕ бон тренировкӕ кӕнынц дыууӕ хатты ӕмӕ дарддӕр хайад исдзысты алыхуызон ерысты. Хуссар Ирыстойнаг тренер Хаситы Владислав нын куыд загъта, афтӕмӕй фидӕн азы фӕнд кӕнынц Узбекистан ӕмӕ Абхазы боксерты дӕр Ирыстонмӕ ӕрхонын. Хуриты Батрадз, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 22 градусы. Ленингоры районы ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 20 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28 ӕхсӕвы 21 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.